Aasiaat illoqarfiat Qeqertamiippoq aammalu nunami alianaatsumi inissisimalluni. Tassa taama qallitigisarsimavarput. Aasiaat eqqaatalu ilisarnaatiginerugaat nuna pukkitsukujuinnaagami pingaartumik Kujataaninngaanniit avannamukarluni tamanna malunnarluinnartarpoq. Qeqertarpassuit Aasiaat eqqaaniittut malunnarluinnartussaartarpoq. Aammalu oqquartarpassuaqarami umiatsiarfigalugu nuannerluinnartuulluni. Pulajartortilluni ilisarnaatitut oqaatigisariaqarpoq kunngikkut tikeraarnerannut atatillugu 1952-imi inussuliaq taanna erseqqilluinnartartuummat. Aasiaat umiarsualivigissuupput aammalu imerissuullutik. Tassalu tamanna tunngaviusimavoq, tunngavittut pingaartutut isiginiarneqarsimavoq Aasiaat niuertoqarfittut pilersinniarneqalermata. Oqaluttuarineqartarpoq qamutilissuit aamma kalaniittut Aasiaat illoqarfiata ilisarnaatigilluagai. Taakkua Niels Egedep nammineerluni ersuttorlugit inissaanut ataasiakkaarlugit majussorsimasorsuugai. Aamma ilisarnaatit Aasianni ilagilluinnaqqissaarpaat illorsuit niuertoqarfiup illorsuai takananiittut immikkuullarissut. Pingaartumik kommandørboligimik taaneqartartoq, tassa massakkut takornariartitsinermut allaffiusoq. Taanna Imerissuminngaanniit nuutaasimavoq. Illorsuaq immikkuullarissuinnartoq taamanikkut illulioriaaseq naapertorlugu suliarineqarsimasoq. Tassa uanga inuusuttuuninninngaanniit KGH-mi ilinniartuullungalu KGH-mi atorfeqarsimavunga, taavalu aamma KNI-mi soorunami allanngortiterinikkut kingorna atorfeqarsimallunga. Taamaalillunga ukiut 45 KGH-mi KNI-milu atorfeqarsimavunga. Kisianni tassani ukiut affaasinnerlugit atorfinninngaanniit sulinngiffeqartarsimavunga naalakkersuinermik suliaqarnera pissutigalugu. Maannakkorpiaq tassa pensionistit inuunerat, inuuneraara angerlarsimasarpunga. Illumi suliassat assigiinngitsut nuliara aamma suliffeqartuummat. Tamaasa pisinnaasakka suliarisarpakka. Kiisalu aamma annertoorujussuarmik angalaarneq nuannarisuugakku qangaaniilli. Umiatsiaqaramalu aamma ajunngitsumik. Aasap ingerlanerani ullut alianaaffiit tamarluinnangajaasa angalaartarpugut pinialulluta imaluunniit aamma alianaarsaaginnarluta tarnikkut timikkullu pissarsiassagut eqqarsaatigalugit. Umiatsiaq tassa una angallatigalugu angalaartarpunga upernaakkut aammalu illukasinga tikaaq poorsimaarilluartarpara eqiasuttussaanngitsoq, tassa aammalu tamakkuninnga sungiusimasaqarluarami nuannersumik angalaaqatigiittarpugut. Oqaatigisinnaavara kommunimut atatillugu tassa siullermik Aasiaat Kommuniat aammalu Kangaatsiaq Kommunia ataatsimut allaffeqarsimagaluarput kisiannili kommunip namminersulernerat eqqunneqarpat 1976-imi. Taava allaffeqarfiit taakkua immikkoortinneqarput taamaalilluni Kangaatsiap Kommunia namminersortunngorluni, Aasiallu Kommuniat namminersortunngorluni. Sorsunnersuup kingornatigut aatsaat ineriartorneq annertooq Aasianni pilersimavoq, tassami aamma Kalaallit Nunaanni tamarmik taamaappoq. Grønlandskommissionip sulereerneratigut illoqarfiit sisamaanngikkunik tallimat alliartortitassat taamanikkut pilersinneqarsimapput piorsagassat, taamanikkullu aamma Aasiaat taakkununnga ilaasimapput. Tamatuma kingunerisimavaa kallerup inniliorfiit Amutsivik allallu suliffeqarfiit assigiinngitsut maani pilersinneqarsimammata. Kiisalu aamma eqqaanngitsoortariaqanngilaq soorlu 1928-mi Kalaallit Nunaanni efterskolit pilersinneqarmata Aasianni efterskoli angutinut pilersinneqarsimavoq. Tamatumalu kingornatigut aamma 1933-mi arnat efterskoliat aamma maani pilersinneqarsimalluni. Taamaalilluni Aasiaat Kalaallit Nunaanni ineriartornermi sunniuteqarsimapput ilinniartut assigiinngitsut tassani ilinniarsimasut Kalaallit Nunaanni siammarlutik assigiinngitsunik suliaqarlutik ineriartornermi peqataalluinnarsimammata. Assigiinngitsorpassuit pilersinneqarsimapput tassa Amutsivik 1947-mi 48-milu pilersinneqarsimavoq. Taamaalilluni umiatsiarpassuit aammalu aaqqissugassat assigiinngitsut maani suliarineqartarsimapput. Aammalu iluaqutaasimaqaaq avannaata pingaartumik umiatsialiornermik ilinniarfittut aammalu savequseriffimmik ilinniarfittut saffiuutullu takanna ilinniarfiusarsimammata. Taava taassuma saniatigut suliat assigiinngitsut ingerlanneqarsimapput, blokkersuit pilersiortorneqarsimapput. Kallerup inniliorfik siullerpaaq maani 1950-ikkut eqqaani pilersinneqarsimavoq Nuunnguami. Taamanikkullu taamaallaat suliffeqarfiit assigiinngitsut kallerup innerani pilersorneqartarsimapput. Kisiannili 1950-ip eqqaani kallerup inniliorfik siulleq pilersinneqarpoq taamaalilluni illoqarfik kallerup innerani pilersorneqarsinnaasimalluni. Aasiammiut qallunaartaminnut atsersuigajuttuusaramik, Knudsenimik ateqarpoq taamanikkut kallerup inniliorfiup pisortaa, tassa killavaamik taasarpaat, isaata sinarsua killavaannguaqarami. Tassa taamanikkut siullersaalluni taanna kallerup inniliorfimmik aqutsisuuvoq. Eqqaallatsiareerpara efterskolit marluk, aappaa 1928-mi angutinut taavalu 1933-mi arnanut maani pilersinneqarsimasut aammalu eqqartoreerlugit qanoq taakkua iluaqutaatigisimanerat. Soorunami meeqqat atuarfiat maannakkut suli napasoq. Uagut nalitsinni atuarfigisarput napavoq. Taava atuarfiit taakkua saniatigut Siut Lorentzenip atuarfia aamma ukiuni nutaani sananeqarsimasoq taanna meeqqat atuarfiisa aapparisimavaat kammeqarfik taamanikkut siulliulluni meeqqanut atuarfiliarineqarsimavoq, taavalu taassuma malitsigisimallugu Siut Lorentzenip atuarfia. Kiisalu aamma eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq atuarfiit pilersiortorneqarneranni aamma Aasianni ningiussat atuarfiat pilersinneqarsimammat, kisiannili taanna ukiualunnguit ingerlareerluni aamma taamaatinneqarluni. Taassuma saniatigut eqqaasinnaavara aamma sygeplejeskolemik taaneqartartoq napparsimavimmut atasoq 1960-ikkut ingerlaneranni aamma ingerlanneqarsimammat. Taamaalilluni aamma tassani niviarsissat, niviarsiassanik ilinniartitsineq ingerlanneqarsimalluni, kisianni aamma ukiut ingerlaneranni taanna taamaatinneqarsimavoq. Taanngitsuugassaanngitsoq tassaavoq Ilinniarnertuunngorniat Atuarfiat. Siullermik Kammeqarfimmi taanna inissisimagaluarpoq, kisiannili 1980-ikkut naajartulerneranni allatut ajornartumik inissakilliorpallaarneq pissutigalugu. Taamanikkut Naalakkersuisut isumaqatigalugit allatut ajornartumik kommunalbestyrelsi aalajangertariaqarsimavoq meeqqat atuarfii ataasiinnanngussasut tamarmillu kammeqarfimmut katersuutissallutik. Tassalu isumaqatigiissutip taassuma ilagaa Schultz Lorenzenip atuarfia. Taanna Ilinniarnertuunngornianut atuarfinngussasoq. Taamaalilluni Aasiaat atuarfeqarfittut inissisimanerat pitsaasuuvoq ukiuni qaangiuttuni ilinniartorpassuit maani inertarsimapput, oqarnittut Kalaallit Nunaanni iluaqutaasumik inissittarsimallutik. Tassa Aasianni inuutissarsiorneq piniarnermik aalisarnermillu aallaaveqarsimavoq. Kingusinnerusukkulli aatsaat raajarniarnermik taavalu aamma saattuarniarnermik tapertaqalersimallutik. Puiserpassuit aasap ingerlanerani aammalu ukiap ingerlanerani taakkua pisarineqarluartarput. Uagut ilaatigut pilersissimasagut tassaapput kommunalbestyrelsiminngaanniit noqqaassutigisimagatsigit taamanikkut Aasiaat eqqaanni misissuisoqassasoq aalisakkanik, taamaalilluta kaliffiusartut raajanut maani misissortinneqarnerisigut nassaarisimavagut. Taamaalillunilu aamma tunngavissaqalersimalluni raajanut fabrikkimik pilersitsinissamik. Taamaalilluni suliffissat pitsaasut aamma pilersinneqarsimallutik. Kiisalu saattuarniarneq maannakkut aamma Aasianni ingerlanneqartoq ingerlalluartutut oqaatigisariaqarpoq. Aalisartut eqiingasut tamatumani aamma ajunngitsumik sunniuteqarlutillu kaasarfimmiussaminnik pissarsisinnaanertik soorunami noqqaassutigilluarlugu ingerlammassuk. Tassa maani Aasianni soorunami namminersortunik ingerlatsisoqarpoq assigiinngitsorpassuarnik, taakkulu aamma suliffiupput pitsaasut illoqarfiup inuinut, kiisalu aamma eqqaanngitsoortariaqanngilaq soorunami Amutsivik aamma sulliviummat pitsaasoq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilarput Amutsiviup ingerlanerani assigiinngitsunik pisartoqarsimagaluarluni ukioq manna aatsaat taama torrallaatigisumik immaqa pisoqarmat. Tassa Amutsivik namminersortunit massakkut ingerlanneqalermat. Aammalu takusinnaasagut najoqqutaralugit assut sulilluarpoq massakkut aammalu suliffiulluni pitsaasoq. Aasianuna erseqqissumik oqaatigissagaanni suliffeqarfittut qangaaniilli. Tassa suliffeqarfiit assigiinngitsut maani inissisimanerat pissutigalugu atuarfeqarfiit, napparsimmaveqarfiit, palaseqarfik allallu taamaaqqataat inissisimanerat pissutigalugu sulisartunit assut inissisimaffigineqartoq. Tassa Aasianni inuppassuit sulinermik inuutissarsiuteqartutut oqaatigisariaqarput. Aammalu eqiasuillutik suliffimminnullu paarsilluarnerat tamatumuunakkut suliffiit assigiinngitsut ingerlalluarnerannut sunniuteqartarpoq. Oqaatigisinnaavara Aasiaat eqqaata angallavigissorsuunera, pissutigalugu Aasiaat umiatsiarpassuaqarput, taamaalillunilu aamma aasakkut angalaarneq assorujussuaq Aasianni ingerlanneqartarluni. Piniagassat suulluunniit pinialunneqartarput aammalu piniartut piniarluartarlutik. Ammassaat puttaraangata umiatsiarpassuit sumi tamaani takussaasarput tuperpassuillu aamma takussaasarlutik ammassisut. Immaqa mininneqarsinnaanngitsut ilagaat Aasiaat eqqaat imeqqutaalarparpassuarnik ornigarneqartarmat, naak maannakkut siornatut amerlatiginngitsut takkuttaraluartut. Kisianni tassa kulturimut ilaavoq Aasianni. Kulturitoqaavoq mannissarniartarneq imeqqutaallanik. Pernartitsisarnerit, qatsilaartarnerilu tamakkua tassa kulturimut aamma maannakkut ilaapput pinngitsooratik qimanneqarsinnaanngitsut qimakkuminaattut. Allarpassuupput taamatut oqaatigineqarsinnaasut, angallavigissorsuummat Aasiaat eqqaat Aasiammiut uninngaannartuunngeqaat. Kiisalu aamma qimussernarsagaangat soorunalimi qimusserpassuit sila alianaatsillugu ilaannilumi aamma avaanngunaraluallaraangat inuutissarsiortut inuutissarsiorminnik ingerlatsillutik qimussimik sumulluunniit angalaartuarlutillu ingerlaartarput. Taamaattumillu aamma tulluussorisimanngunarpaa immaqa Fria Lyngip Malmiunini najoqqutaralugu qimusseq taalliarisimappagu. Qimussersoraasi Avannaata. Immaqa ilaatigut tulluutissimavaa aamma maani qimusserluartarsimanerminut tunngatillugu. Uanga nammineq oqaatigisinnaavara tassa Aasiammiugama taamaattumillu qulequtaq taanna illoqarfiga. Pingaartilluinnartuugakku uummatikkullu asallugu. Taamatut oqarninnut pissutigaara ilaatigut Aasiaat eqqaallu nuannarilluinnartuugakkit. Aammalu sumulluunniit pigaluaraangama angerlarserfigiuaannartuugakkit. Siullermik qimaqqaarsimavakka taamanikkut Ilulissanut tarrarsortikkiartortarallarmata meeraallunga taamanikkut tarrarsortikkiartorsimagama tappavunga. Ila tupinnaqaaq angerlarsinnassusia. Tamatumalu kingornatigut aamma ataasiarnanga angerlarserfigisarsimavara. Aammalu Aasiannika sannilluinnassutsima ersiutigaa politikerit immaqa allat Nuummut nuukkaangamik taqqavunga unilluaannartaraluartut. Uanga taqqavaniinnera maanaannaq kipisimavara Aasiammiugama Aasiannullu angerlarniarama aammalu tassani saarnujumaarama. Taamaattumik illoqarfik pingaartittuuara tamatigut eqqissisimasumik, torersumik, naalakkersuinikkut allatigullu ineriartortinneqarnissaa taassumalu tassanilu aamma inuusut ajunngitsumik atugaqartuarnissaat.